Мен братья Гриммниң «Ак чылан» деп тыва дылче очулдурган тоолун сонуургап номчаан мен. Бир-ле черге хаан биле чалчазы чурттап турган. Дүштеки чем соонда хаан чалчазындан таваска дилээр турган. Ол таваскада чүү барын кым-даа билбес турган. Бир хүн сонуургаанындан чалча оол өрээлдинче тавасканы алгаш барган. Ол тавасканы ажыткаш көөрге, ак чылан болган. Ортуку кезээн чипкеш, куштарның, амытаннарның чугаазын билип турар апарган. Чалча оол орукка чоруп бора, балыктарга, кымыскаяктарга, каарган оолдарынга дузазын каткан. Орукка улаштыр аъттыг кижиге таваржы бээр. Хаанның уруун кудалап алыр дээш, хаанның даалгазын кым-даа күүсетпээн. «Сен барып көрем» – деп сүмелээн. Оол хаанның уруун кудалап алыр дээш, үш бергени күүседип шыдапкан. Даңгына уруг-биле чалча оол аас-кежиктиг чурттап чоруй барганнар. «Ак чылан» деп тоолду номчуурумче силерни кыйгырдым.